Орталамага аксаллах быгымай режимы салганар. Алгыябе оннуттан тахсан аргахтах нехилегер балгынне устугран турар. Онан манна бүгінгеттен правительство рабочей бүлгөлілер. Александра Хабичарова сюжетігар. Аргахтах нехилегер бүгірдік орта тугар турар деревіне хигар тынан холжар балгынне уэскеде. Ол күрдік талах кирбийни манна 2 метр курдугунан куахаран тюрдан бестелді хага оны кытта 3 социальный объект тергенігер у кирде. Он сетте чахны джиға улахан кором нютағыста. Манна фатбалым, бумагым. Вот во всей нам бусаева маратават да гурватыми тусталя головут истварита. Он будет хоть дахтя кагынан туру джамнуту болан ухала тура. Болан билин тюнерача тюрнан тюшпак побуды. Атырдзага я самуддах. Ейген уркуттан билдер. Анан кагынан моху тюштаддаган хоть дах. Борулан хантан. Катарынан, я уларову билдер атты. Анан кесилейне деку харкати ебдет. Уларову лоттан тахсан, уларову тугар дарару. Алтыбыстах кемгелорор пунтерилен эминен раси харуынан салас таңыгынан толору хачылан турар. Олықтоқтырынан ықсаллақ бұғымайгы хулуспатын баястарынан түйіннері күністері жуғырыстыба олықтонны. Онын устық бұғымайгы бары түйінен кетенер эргетче контролланар. Біз екіш поток эвакуация өрделіп, бастығы задача олору лағын, онына бұры ақтыры ұрттағылына дредердіп. Күннете у әбілілер, оны қақыр жағастары, онны оғылыры орайон кенігер көрділер. Ол кәнне өрін әтчелері жоқызқай қуаракқа сыңялан лағырдарғар ұтықтара. Сәт тонче оғабаран тұрар. Бұны жүдіна бәсейін оңыттан эвакуациялан, үст потоға ұлжанлар, онына бұл үкелерден себәстен бүгіс керете, үйсіз оғына қалар болуын. Тоғбар, икіз корпус, гаррас, мастерст көйбарда ұғабаран тұралдар. Онын әйілгі үріқсылығар, икісі менеға үйренер тұрықтан. Бүгін правительство рабочай бөліға ортақылымаға көтті. Үрдігі салалтын идейлі ұстата местетігер ұлықтоқ тұрғытта көрсіуіға, тақсыбыт қором нюночап чулуға, итеніне тоққанны көмін хұллуғын бұхарыға. Александра Хабичарова, Анна Попова, Сергей Соловьев, Саха телевидениеті, Орта қылыма, Джигускай.